Mi ta na Florida, nos a bai Saint Cloud ku un delegashon di sinku mucha. El a bai tremendo, nos a prepará pa dos luna largu. Bou mi guia ku un par di otro coach mas, Ferdison Flanders tambe, un di elitenan di Aruba. Logra traina muchanan aki bastante duro. Unda ku nan a bai i ya manera bos por wak nan a bin kasi tur e trofeo prome lugarnan. Kiko esaki ke men pa e parti di Aruba den e parti BMX? No ya, esaki ta un logro hopi grandi pa nos team en general i pa e nos isla di Aruba tambe. Pa wak ku BMX ta na un nivel hopi alto awoki. Pero ya ku poko sosten finansiero nos lo por logra hopi mas esaki si. Tin otro kareda di venidero pa e aña kinan ku bos lo representa Aruba na Merka? Si, esei ta korekto. Aki ocho dia presis, dia 20 nos ta bula atrobe pa Houston, Texas. Nos ta bai Lone Star Nationals. Esei ta bai ta un kareda hopi grandi, e nivel mas alto ku tin na Texas. I e grupo lo bira. Si mi no ta hera ocho pa nuebe mucha. Dus esakinan plus ainda ta bai bin un par extra. Kiko ta bo mensahe pa e otro hobennan ku ta den boso grupo of ku lo ke join pa Aruba? Ya no, e ta un deporte hopi great, e ta un deporte sano, bo ta bo ta bou bo kurpa, fysiek, konditsie. Dus e ta algo ku ya e ta hopi great pa muchanan no. Awor ki mes ta hopi di nan ta entre edat di sinku, seis, shete, ocho aña. Dus e ta bo ta yen di brother na veld, bo ta bin train, e ta algo sano. Ya, pa e mayornan ku ya nunka no a pensa por ta di hinka nan yu den un sport, por ta nan por purba BMX. Ya, nos ta train djamars ku djaweps na Yaburibari, sinku pa shete. Si e ta algo ku ta nan ta sinti pa trese nan yu, nan ta mas ku welkom. Konta nos kon e eksperensia ta pa bai representa Aruba na afó. Kon e korementu a bai? Bon. Kuantu lugá bo a sali? Di do, di uno i di dos. Den ki kategoria esaki tabata? Shete aña. Shete aña. I bo ta kla pa bai representá Aruba un otro biaha mas trobe den eksterior? Si. Si? Si. Alright, sigui train duro, no? Danki. Kon a bai ku e kampeonato na Merka? Bon. Pa gusta? Si? Bo ta kla pa bai representá Aruba un otro biaha trobe? Si. Ken ta bai ku bo e biaha kinan? Mami of papi? Papi ku mami. Papi i mami?